Halo guys, selamat datang kembali di channel aku. Hari ini aku mau ajak kalian untuk buat snack buket berbentuk kue ulang tahun, atau yang biasa kita sebut dengan snack tart. Kali ini bahan-bahannya yang murah-murah aja ya, guys. Dan tutorialnya kali ini super duper gampang sekali, jadi pastikan nonton sampai habis. Oke, kita siapkan dulu ya bahan-bahannya. Di sini aku pakai snack coklatos satu box dan juga snack goriorio Terus aku juga pakai lilin ulang tahun yang angka 5. Terus ada susu dan juga permen Yupi. Terus dari bahan-bahan ini kita akan susun yang snack goriorio dan coklatos dulu membentuk seperti ini ya, guys. Terus aku juga ambil kardus di sini panjangnya aku sesuaikan dengan panjang dari snacknya, tapi kita agak kurangi sedikit ya guys, jadi nggak ngepas gitu. Dan ini ada lebihannya, nanti akan kita pasang untuk di bagian atas. Nah setelah kita ukur seperti ini, sekarang kardusnya mau kita lipat atau gulung-gulung dulu. Karena kardus ini yang nanti akan kita buat sebagai dasar atau tatakan snacknya. Kita gulung-gulung dulu semuanya ya, Guys, seperti ini. Ini fungsinya agar lebih mudah nanti kita bentuk menjadi lingkaran. Nah, setelah kita gulung-gulung seperti ini, sekarang kita siapkan kardus lagi untuk alasnya. Nah, di sini tinggal kita ukur seperti ini ya, Guys. Pertama kita rekatkan dulu Bagian lingkaran ini menggunakan selotip bening. Jadi di sini kita tidak menggunakan lem tembak sama sekali ya guys. Kita cuma butuh selotip bening seperti ini. Ini tinggal kita lingkari saja menggunakan pen. Dari bagian luar seperti ini. Setelah itu tinggal kita gunting. Mengikuti pola yang sudah kita buat tadi, dan tinggal kita satukan deh. Di sini kita memakai selotip bening lagi ya guys untuk menyatukan bagian alas dan lingkarannya seperti ini. Kita selotip saja yang banyak biar dia nggak gampang lepas. Lakukan hal yang sama juga pada kardus yang satunya ya guys yang ukurannya lebih besar. Ini dia. Sudah selesai, aku buat sekarang. Tinggal kita satukan aja, kita susun yang besar di bawah dan yang kecil di atas. Kita rekatkan menggunakan selotip bening lagi, kita kelilingi seperti ini ya. Sudah selesai, dan lanjut, kita akan pasang double tape di bagian sininya. Ini untuk merekatkan snacknya ya, guys. Sudah jadi seperti ini. Sekarang kita mau siapkan alas untuk bagian bawahnya seperti ini. Kita ukur dulu. Dan kita mau kasih kertas berwarna. Kalian bisa pilih warna yang lain ya, guys, sesuai keinginan kalian. Bisa pakai warna gold ataupun silver. Setelah itu tinggal kita rekatkan lagi menggunakan selotip bening kita rekatkan mengelilingi kardusnya ya guys seperti tadi dipasang aja yang banyak biar dia lebih kuat dan gak gampang lepas nantinya oke okay guys setelah ini selesai kita akan lanjut ke tahap berikutnya yaitu pemasangan snacknya pertama kita buka dulu ya double nya kita mulai dari yang bawah dulu sini aku akan susun yang gorio rio dulu kemudian coklatos jadi aku buatnya selang-seling gitu loh guys di mix tapi kalau kalian mau buat enggak di mix satu-satu gitu gurih rio bagian bawah terus coklatosnya bagian atas juga boleh bisa kalian atur sesuai dengan keinginan kalian ya pastikan nempelinnya yang rapi ya guys jangan sampai ada jarak biar kardusnya itu enggak kelihatan dari luar setelah jadi seperti ini, tinggal kita pasang pitanya. Di sini aku pakai pita warna merah dengan motif kotak-kotak. Ini untuk menyesuaikan aja dengan warna alasnya. Untuk pengikatan pitanya seperti biasa ya guys. Kita ukur dulu, terus kita ikat simpul mati seperti ini. Nah, untuk warnanya bisa kalian pilih sendiri, disesuaikan dengan warna yang kalian suka kita ikat simpul mati seperti ini kita langsung aja ikat pita begini, kalau terlalu cepat kalian bisa perlambat videonya ya guys jangan lupa bagian ujungnya kita potong nah layer 1 sudah jadi sekarang kita lanjut ke bagian atas ke bagian atasnya ini sama ya guys seperti yang bagian bawah tadi kita tinggal susun aja snacknya. nya seperti ini setelah kita susun seperti ini langsung aja kita kasih pita seperti yang bagian bawah tadi ya guys jadi pita ini selain untuk mempercantik tampilannya dia juga berfungsi untuk menahan snacknya ini biar gak ada yang lepas atau yang jatuh gitu. Ya kita kasih pita. Untuk pitanya ini pastikan sejajar dengan yang bagian bawah ya, guys. Biar kelihatannya lebih bagus. Oke, selanjutnya sekarang kita mau pakai permen yupi. Dan untuk yupinya ini aku mau taruh di bagian atas ya, guys. Tapi karena masih banyak lebihnya, jadi aku akan pasang di bagian tengah seperti ini untuk menutupi bagian kardusnya sekalian. Kita akan susun seperti ini ya guys. Tapi sebelum itu, kita akan rekatkan dulu permen Yupi-nya menggunakan selotip bening biar lebih gampang nanti masangnya. Ini kita selotip aja di bagian belakang seperti ini ya guys kita selotip aja dulu semuanya ya guys sampai dia membentuk memanjang seperti ini kalau udah sekarang tinggal kita pasang aja mengelilingi nah, bagian ini kita susun serapi mungkin ya guys ini biar nggak goyang-goyang kita bisa tambahkan selotip di beberapa bagian Di sini kalau terlalu panjang bisa kita sesuaikan juga ya guys. Kalau kepanjangan seperti ini tinggal kita potong aja ya guys. Nah selanjutnya aku akan pasang selotip di beberapa bagian. Ini fungsinya biar dia lebih nempel gitu guys dan lebih rapi. Kita pasang selotipnya jangan terlalu banyak ya guys. Jarang-jarang aja kayak gini oke okay, kalau udah sekarang kita lanjut ke bagian atasnya ya guys aku mau pasangin permen juga seperti ini tapi sebelum kita pasang permen-permennya aku akan pasang snack yang lebih tadi guys ini ada snack coklatos yang udah aku rekatkan ke tusuk sate langsung aja kita tusukkan ke kardusnya seperti ini dan kita kasih selotip bening di bagian bawahnya biar dia nggak goyang-goyang Terus aku juga ada susu. Untuk yang susu ini kita pakai tusuk satenya dua ya guys karena dia agak berat. Terus sekarang kita mau pasang permennya. Pertama kita kasih double tap dulu ya guys. Kita pasang aja sebanyak banyaknya. Ini enggak sebanyak banyaknya juga sih maksud aku secukupnya. Ya okay, kalau udah kita pasang seperti ini tinggal kita buka dulu. terus aku mau pasang lilinnya dulu ya guys. Karena ini requestan dari customer aku untuk anaknya yang lagi ulang tahun ke -5. Jadi aku pasangin lilin angka 5. Terus tinggal kita tempelin aja deh permen Yupi-nya ke bagian atas ini. Tinggal kita susun Sampai dia menutupi bagian kardusnya, ya guys. Jadi, susunya itu agak rapat-rapat gitu biar bagian kardusnya nggak kelihatan. Oke, okay guys, selesai. Kita susun seperti ini. Sekarang, lanjut. Aku akan pasang slayer kayak gini di bagian bawahnya ini opsional ya guys bisa kalian pakai kalau kalian punya tapi kalau kalian nggak punya juga nggak apa-apa ini cuma biar lebih rame aja gitu sini tinggal aku lepatkan menggunakan selotip bening lagi deh selain di bagian bawahnya aku akan pasang juga di bagian tengah sini Oke okay guys, ini udah selesai dan ternyata stack-nya masih ada satu lagi, jadi aku pasang lagi dari bagian atas. Dan ini dia hasil akhirnya guys, Snack tart ala aku. Gimana menurut kalian bagus nggak? Dan pastinya ini gampang banget kan guys, tutorialnya pasti kalian bisa bikin di rumah. Dan untuk bahan bahannya bisa kalian sesuaikan dengan yang kalian suka. Dan ini juga cocok banget ya guys, jadikan hadiah buat kalian yang gak terlalu suka kue. Bisa kalian buat aja kue-kuean dari snack kayak gini. Terima kasih buat kalian yang udah nonton, pastikan udah klik tombol like dan juga subscribe ya. Buat kalian yang punya pertanyaan komen aja di bawah, thanks for watching.